Memang Ceno bilang batul, capat-capat sa. Lanjut saja, lanjut. Mata masih bangka. Kita bersurat, dia kecil di bawah. Tapi pada Kevin Di Leo saja. Seru, Itu wakilnya, kita pakai apa? Dia karena apa-apa, balik ke Siono. Seng, kalau Siono kan dia ada. Siono di jalan to, jadi 15 menit gol. Seng, barang kan dia pake cuci mata ini juga. Tidak ada, bali online. Bali online. Iya, Bukalapak. Hah? Oh, fasilitas dia. Saya nggak tahu beli. Saya nggak tahu beli. Kita Beta tahu, cuma beta pamalas tuh di bawah. Beta pamalas nih kalau orang lain ini beta pamalas nih, anjay, apa tuh? Suruh tembak saja. Oh, acara kawin itu. Itu su balik ke dua. Itu pakai partai ampat tuh. Sampai kalau dia punya, dia tes apa? Berapa? Hah? 100 berapa tuh? Seng mahal. 100. Seng lah, ini beli. Iya, supaya langsung. Oh, iya, iya. Free, free. Ongkos free. Ini beli-beli. Beli-beli samua ini. Beli-beli saminggu. Redmi Note 4, Note 3 saja. Tapi banyak. Note 4, dia pung cas original. Baru pake par sama HP itu, HP paling capat. Dia paling setengah jam su full. Beta pung ana kan bale baru bale 2 jam. Abis itu, dia tinggal, dia baru bale. Mantap. Masuk. Percaya. Dia percaya, dia percaya dulu. Iya, iya. Iya, satu menit, anu, setengah jam kembali. Setengah juga, setengah kan dia ada. Setengah ada. Ada, tapi dong ambil dari itu. Dong ambil dari dia komunitas. 115. Abang baru piangkol. Barang beli di ini, beli di .com itu. Sama-sama itu ya. Sekarang seng tau. Tau, tau, tau. Apa? Mat sudah. Mat 200.000. Weh, 2017, jang pake akang lai. Wah, itu bagus sih.